Social media ni joto tapuk tai bukuk songno tai ATTF ni Ozama Ranjit Deborma TUIPC ni chairman no phongkhasang ni hamjakma tai khuluma yafar OBC ni thangnai 13 January o Dosrot mukumu no supari bagan aguliwo kaisa panda songsa jakka Tripura government ni bedek TRI ni bisingtui o pandangka Tripura hani gumajak bumung kami hatai hasuk tuima tuisani bumung no jai jaike amjogui nayui tei waisa katalke harfirnani bagui o bumung rokno selainani bagui government ni raijao tamo khlaitai tong abono ang sana thangtani ATTF by government agreement angmani kokno tisa jakka ATTF no all Tripura Tiger Force hinui sajakka abo Tiger Force by agreement ingya all Tripura Tribal Force by se agreement ungu ani asaya kokno ang rosai lakha o pandawo Ranjit Debormani bumung angti samani abono bo salia hinui ang khakhayo bono local TV channel ATTF agreement tui chini hani kami hatai tuima tuisa ni bumung harfirnani hinui kok no sai tongmanogoi ang bim ni bumung no muito ongoi sajakka a kokno sana thangtani ang chini borok ungkha police mane sia hinui samani abonobo Ranjit Deborma belaike sajaglia social media o ang nokha bono sajiakhai aboni bagai bini thani ang nakarma sano tei abono tui je borok ano sajaya ung tongo batongkhana bormi thani bo ang nakarma sano tai TRI department by bumung slaimungni tabukni o samung butangno ha khurjagui ano sahornai rokno ang blaike hambai yafaru tabuk jora tui 400 ni bara kami hatai hasuk tuima tuisani bumung selainani bagai ani thani sokpaika norongno aboni bagai belaikai hambai yafaru পবিত্র সরকার উপজাতি ভাষা কমিশন 17 জুন 2004 ATTF ni agreement baino abo khaijakka Ranjit Deborma ATTF ni Ozama samani abo kubuino chini mantri tabukni sondruk Hamkrai Mantri Mebar Kumar Jamatia Sarbo Anandagi kha script no tui kaisa cabinet members ramdan bagi asamung tabuk soli tongo abo wadati dadino sung sai manana paikhago jotono na hambai yafarai ani kisisa kok orno paikha jotono na hambai